Salut Stéphane, ça va? Cześć Stefan, jak się masz? Très bien, bonjour Noé. Bardzo dobrze. Dzień dobry Noe. Ah, merci. Donc, petite rencontre Radio Walizka encore avec les Varsovie multiculturelles et les étrangers qui vivent à Varsovie. Dziękuję. Spotkanie z cyklu Warszawa wielokulturowa i cudzoziemcy mieszkający w Warszawie. Donc, ça fait combien de temps que tu es en Pologne là? Jak długo jesteś w Polsce? Ça fait 10 ans que je vis en Pologne avec ma famille et ça fait maintenant 3 ans que je suis à Varsovie. 10 lat mieszkam w Polsce z moją rodziną i od 3 lat mieszkam w Warszawie. Et disons, tu peux dire juste comment t'es arrivé, comment ça se passe? 10 lat. Możesz powiedzieć, jak to się stało, że tutaj przyjechałeś i jak ci tutaj jest? Alors je suis arrivé d'Espagne, de Mallorca pour jouer à Bełchatów. Przyjechałem z Hiszpanii, z Majorki, żeby grać w Bełchatowie. Petit choc culturel. Et thermique, ouais. Et thermique. Mały szok kulturowy i termiczny. Non, ça s'est très bien passé, hein. Je suis resté finalement 5 ans donc à Bełchatów, j'ai joué pour Skra. Au bout de 4 ans, j'ai fait une petite parenthèse de 2 ans à Bydgoszcz, ça s'est aussi très bien passé. No, z tym też wszystko było ok. Zostałem w efekcie 5 lat, grałem w Bełchatowie, w Skrze Bełchatów. Po 4 latach zrobiłem 2-letnią przerwę na Bydgoszcz i tam też wszystko było ok. Donc revenu pour finir ma carrière de joueur de volley à Bełchatów. No i potem wróciłem, żeby zakończyć moją karierę siatkarza w Bełchatowie. Et c'était ouais, toujours dans le haut niveau polonais. I to zawsze było w tych najlepszych polskich ekipach? Voilà, je suis venu ici pour le volley. Je ne pensais pas rester aussi longtemps. Et c'est sûr, je m'imaginais pas passer 10 ans en Pologne au moment où j'avais signé pour ce club polonais. Tak, przyjechałam tu dla siatki. Nie myślałam, że zostanę tak długo. Nie wyobrażałam sobie właściwie, że zostanę 10 lat w Polsce w momencie, kiedy podpisuję umowę jako siatkarz. Et maintenant, après 10 ans, tu t'imagines vivre encore quelques temps ici? I po tych 10 latach wyobrażasz sobie, żeby zostać jakiś czas tutaj? Jeszcze? Ben, en fait, maintenant, je sais plus où je pourrais vivre. À part la Pologne? Voilà, à part la Pologne, exactement. Ah. Ça fait 10 ans, on se trouve très bien à Varsovie. Teraz nie wiem właściwie w jakim innym miejscu mógłbym mieszkać. Poza Polską? Tak, poza Polską. Jesteśmy tutaj właściwie od 10 lat i dobrze nam się tutaj żyje w Warszawie. Donc maintenant, je me retrouve entraîneur de l'équipe d'Onico Warszawa. Ça se passe très bien, très content. On a de beaux projets. Voilà. Pour l'instant, ma famille et moi, on se sent très bien et on s'imagine vivre plusieurs années à Varsovie. Teraz jestem trenerem Oniko Warszawa. Tu wszystko jest w porządku, mamy fajny projekt, jestem zadowolony. Na chwilę obecną moja rodzina i ja czujemy się tutaj dobrze i wyobrażam sobie, że będę tutaj jeszcze mieszkał przez wiele lat w Warszawie. Cool. Non, Varsovie, c'est ouais, vraiment une bien belle ville. Et non, parce que on se connaît aussi, t'es un fan de jeux de société? Oui. T'aimes bien les jeux de société? Cool. Warszawa to piękne miasto, no ale my się znamy i wiem, że jesteś także fanem gier planszowych. J'adore les jeux de société. Ça a commencé assez jeune. Quand je jouais au tennis, dans mon club de tennis, il y avait tous les jeunes passaient du temps au clubhouse. Uwielbiam gry planszowe. To zaczęło się, kiedy byłem młody i kiedy grałem w tenisa w klubie. Wszyscy młodzi wtedy spędzali czas w clubhouse. Et donc j'ai appris très jeune, je devais avoir je pense 8-9 ans, à jouer au backgammon, à jouer au tarot, à jouer à la belote, la coinche, à jouer à la dame de pique, donc pas mal de jeux. Donc c'était très, très convivial. I mając 8-9 lat nauczyłem się grać w bagamot, w tarota, w belot i kłansz.
Graliśmy też w damę pikową, graliśmy w wiele gier i były to bardzo towarzyskie spotkania. On mettait, pour la plupart du jeu, on faisait des petites mises quand même pour qu'il y ait un intérêt. Donc Bien sûr. on jouait un soda, on jouait quelques centimes de francs et pour pimenter un peu. Donc voilà. Dla większości gier obstawialiśmy drobne kwoty, żeby mieć jakąś motywację. Graliśmy o butelkę napoju gazowanego albo kilka centów, aby podkręcić atmosferę. Donc j'ai toujours aimé les jeux et beaucoup plus tard, j'étais pas passionné par les jeux, je connaissais pendant des années, j'ai joué qu'au Monopoly, au Scrabble. Lubiłem gry, ale nie byłem pasjonatem gier planszowych i grałem przez lata tylko właściwie w Monopoly i Scrabble. J'étais pas passionné et puis plus tard j'ai commencé à m'intéresser à d'autres jeux de société et maintenant oui, tous les ans j'ai peut-être 3-4 nouveaux jeux qui viennent compléter ma collection. Toute la famille joue et on joue à des jeux de plus en plus élaborés. Nie byłem pasjonatem, ale potem zacząłem interesować się innymi grami planszowymi i teraz każdego roku 3-4 gry powiększają moją kolekcję gier. Cała rodzina gra i gramy w gry coraz bardziej skomplikowane. On a bien sûr des jeux familiaux, des jeux pour nos invités et pour passer du temps ensemble. Enfin voilà. Donc c'est une, je vais pas dire une tradition, mais c'est une activité familiale qui nous plaît beaucoup et non seulement on aime ça, mais aussi pour les enfants, on a vu Donc ça marche bien. ouais, que ça marchait très bien et que non seulement ça leur plaisait, mais ça développait pas mal de choses, de jouer à des jeux de plus en plus évolués. Oczywiście mamy gry rodzinne, gry dla naszych gości, żeby spędzać wspólnie czas. To nie chcę powiedzieć, że jest to tradycja, ale jest to wspólna aktywność rodzinna, która mi się bardzo podoba. I nie tylko my to lubimy, ale nasze dzieci też. Widzimy, że to się sprawdza i to nie tylko to, że im się podoba, ale pozwala także rozwinąć sporo rzeczy u nich oraz grać w gry coraz bardziej skomplikowane. Non, parce que j'ai vu, je vois pas mal avec ton fils, ouais, Timothée, qui est un gros fan en particulier d'échecs, qui est non, vraiment motivé de ça. Manoline, qui est pas mal dans les jeux aussi. Et donc, et Stéphanie, t'aimes bien les jeux, non? Widzę na przykład twojego syna Timothée, który jest wielkim fanem gier takich jak szachy. Widać, że jest bardzo tym motywowany. No jest także twoja córka Manoline, która również interesuje się grami. No i jest jeszcze Stefanie. Czy lubisz gry? Enfin, tous les quatre ensemble? Mais comme Stéphane, je connaissais pas bien. Je jouais au Cluedo plus jeune et Monopoly, mais ça se limitait à ça avec mes parents. Et en fait, on a découvert ça avec les enfants. Je crois que ça a été avec les enfants petit à petit. Ils ont été super motivés. C'était un moyen de faire une activité tous ensemble. Lubię gry, ale tak jak Stefan, nie znałam dobrze. W młodości grałam w Cluedo i Monopoly, ale to właściwie było tylko to z moimi rodzicami. I odkryliśmy gry razem z dziećmi, powoli grając z nimi. Były bardzo zmotywowane i to też był sposób na to, żebyśmy robili coś wspólnie. Je pense que ça commençait même avant, quand on était en Espagne. On a vécu en Espagne, on n'avait pas la télévision. Et on a commencé à acheter des jeux de société. On avait pas mal de visites. Myślę, że to rozpoczęło się nawet wcześniej w Hiszpanii. Tam nie mieliśmy telewizora i zaczęliśmy kupować gry planszowe. Mieliśmy sporo odwiedzin. On avait un couple d'amis canadiens qui étaient très fans des jeux de société et qui nous ont donné aussi cette envie d'essayer. Mieliśmy małżeństwo przyjaciół z Kanady, które było fanami gier planszowych i oni nas tym zarazili. Et le premier jeu de société qu'on a eu et qui a connu un assez grand succès, c'était les Aventuriers du Rail.
La première version Europe, je pense. Après, on a eu aussi la carte américaine. Alors, ouais. Et c'est vrai que je pense que c'est le premier jeu. Donc ça remonte à une dizaine d'années. Donc c'est pas si vieux que ça. I pierwszą grą, którą mieliśmy i która odniosła duży sukces, było Wsiąść do pociągu. Pierwszą wersją była Europa, potem mieliśmy także mapę Ameryki i myślę, że to pierwsza gra. To było jakieś 10 lat temu, więc nie było tak dawno. C'est ça qui vous a mis dans le train du jeu. Ouais, mais c'est vrai voilà, sans avoir la télé, on occupait nos soirées avec la musique bien sûr, avec les films, et donc avoir l'option jeu de société, ça s'est avéré vraiment très intéressant. To, co spowodowało, że wkroczyliście w świat gier? Tak, nie mając telewizji, spędzaliśmy wieczory przy muzyce, filmach i fajną opcją było to, że mieliśmy gry planszowe. Ouais, c'est une bien belle alternative. Mais justement par rapport à ça, donc ça a commencé avec Aventurier du Rail Europe, donc après qu'il y a eu les États-Unis et c'est donc justement, dites-moi là-dedans trois gros jeux, trois jeux qui sont. Parce que ce soir on se rencontre aussi pour essayer un petit jeu ensemble. Là. To świetna alternatywa. I zaczęło się to z Wsiąść do pociągu Europa, potem Ameryka. Wymieńcie mi 3 gry, które Wam się podobają, ponieważ dziś wieczorem spotkaliśmy się, żeby razem pograć. Alors ce soir on va jouer à Site, c'est un jeu récent qui est assez complexe, on est fan, donc on l'a découvert à Noël, merci le Père Noël, et il s'est pas trompé. Więc dziś zagramy w Seed. Jest to gra, która jest w miarę nowa i dość skomplikowana. Jesteśmy fanami tej gry, odkryliśmy ją w Boże Narodzenie. Dziękujemy Mikołaju i się nie pomylił. Non, il est vraiment génial, il est très bien réalisé, très complexe. Je pense qu'il y a pas mal de possibilités avec les plateaux individuels qui sont différents et tout, donc vraiment super. Jest naprawdę genialna, świetnie wykonana, no i bardzo skomplikowana. Myślę, że jest też sporo opcji z indywidualnymi planszami. Naprawdę jest super. Notre jeu préféré auparavant c'était Mirm. Et avant Mirm, le jeu que j'adorais c'était Porto Rico. Wcześniej naszą ulubioną grą było Mirm i przed Mirm grę, którą uwielbiałem, była Porto Rico. Donc voilà, les jeux qu'on aime bien, les jeux conviviaux, on aime bien les loups-garous, on aime bien la mafia des Cuba. Jack l'Éventreur. Ouais, on a aussi Jack, Mr. Jack. Voilà, il y a Seven Wonders aussi. Oto gry, które lubimy. Jeśli chodzi o gry takie przyjazne, lubimy też Loup-garou, lubię Mafia de Cuba, Mr. Jack i jest też Seven Wonders. Bon, Et justement, le Père Noël, il a trouvé ça où cette idée de. Le Père Noël, alors. Il a des idées quelque part ou... Il y a un petit magasin de jeux de société dans le Val d'Oise où on aime bien aller en période de Noël. Ouais. Et sinon, sur les sites spécialisés, genre Trick Track, Philibert, c'est deux sites où je passe du temps et pour les commander, me les faire livrer en Pologne. Ou alors, quand on a de la visite, on les commande en France et nos invités nous les ramènent. O właśnie, a skąd Mikołaj miał taki pomysł? Jest taki mały sklep w regionie Val d'Oise koło Paryża, gdzie bardzo lubimy chodzić w czasie Świąt Bożego Narodzenia. Albo też są strony internetowe specjalizujące się w grach takie jak Trick Track, Philibert. Są to strony, skąd zamawiam gry do Polski. Albo też jak mamy gości z Francji, prosimy ich o przywiezienie. Parce que je pensais dans tes temps justement en tant qu'entraîneur, sélectionneur, il y a beaucoup de temps qui se passe entre les voyages, entre les temps dans les cafétérias, il y a beaucoup de jeux qui se mettent en place. Tak właśnie myślę, jako że jesteś trenerem i selekcjonerem, macie czasem dużo wolnego czasu między podróżami. Czy w tym czasie gracie też w gry? Quand j'ai commencé ma carrière, oui, il y avait beaucoup de jeux de cartes.
On a passé beaucoup de temps à jouer aux jeux de cartes. Et après, bon, c'était une autre génération avec l'arrivée des smartphones, des consoles. Et cette tradition s'est perdue un petit peu, donc non, je ne jouais plus aux cartes, ou alors seulement avec les anciens. Kiedy zaczynałem moją karierę, było dużo gier w karty i potem wraz z nowymi pokoleniami, gdzie pojawiły się konsole i smartfony, ta tradycja trochę zaniknęła i nie graliśmy już z nimi w karty, tylko ze starszymi graczami. Et donc voilà, non, après, les Polonais parfois jouaient aux cartes, mais non, on jouait pas trop, donc c'est plus en famille ou avec des amis qui aiment les jeux. Donc voilà, mais dans le sport, j'ai pas vu depuis longtemps des passionnés de jeux de société ou de cartes. I Polacy czasem grają w karty, ale nie graliśmy dużo. Częściej gramy rodzinnie lub z przyjaciółmi, którzy lubią gry. W sporcie od dawna nie spotkałem pasjonatów gier planszowych czy też karcianych. Parce que quand tu dis maintenant enfin voilà, dans les temps de blanc, on va dire les temps de voyage ou des temps différents temps non actifs, c'est plus ouais, c'est plus du smartphone, plus des jeux sur son téléphone. Tak jak mówisz, w wolnych chwilach w czasie podróży to bardziej gry na telefonach. Dans le milieu que je fréquente, c'est-à-dire avec l'équipe nationale de Pologne, avec le club de Niko Warszawa et l'équipe du Canada. Ouais, c'est comme ça. C'est vrai que dans les voyages, c'est pas facile d'installer un jeu de société. Ce serait plus des jeux de cartes. W takich miejscach, gdzie jestem i z ludźmi, z którymi przybywam, czyli drużyna Polski, Oniko Warszawa czy drużyna Kanady. To prawda też, że w podróżach jest dużo trudniej rozłożyć gry planszowe i tu bardziej gramy w karty. Il y a des jeux, c'est tout à fait réalisable. Je me rappelle il y a quelques années, on jouait dans l'avion, on échangeait les places, on négociait avec les gens pour pouvoir avoir 4 couloirs et il y en a 2 qui se retournaient, qui avaient une position qui manquait de se bloquer le dos à chaque fois. Są gry, w które jednak można zagrać. Przypominam sobie kilka lat temu, jak graliśmy w samolotach. Zamienialiśmy się miejscami, żeby mieć 4 miejsca obok siebie. 2 graczy się odwracało, ryzykując często bólami pleców. Dans le bus, c'était pareil, on aménageait, on mettait les sacs en bas, on mettait un blouson par-dessus, on jouait dessus. Donc c'est possible de le faire. Bon, c'est vrai que ça se fait plus trop, en tout cas dans les équipes que j'ai. W autobusach było podobnie. Kładliśmy torbę na dół i na nią kładliśmy bluzę i w ten sposób graliśmy, więc jest to możliwe. To prawda, że teraz z obecnymi ekipami już tak nie ma. Mais parce que j'avais entendu, il y a quelques mois, quelques années, c'est une invention polonaise, le Dice Plus, où tu joues sur ta tablette. Ah. Tu prends ta tablette, voilà, ce serait bien qu'elle soit un peu grande. Comme ça, tu fais ton plateau et tu joues avec ce dé. T'as pas besoin de matériel, tu as juste ta tablette. Aucun risque de perdre des choses. Et tu peux jouer beaucoup plus facilement au voyage. Ouais. Kilka lat temu słyszałam o polskim wynalazku Dice Plus. Grasz na twoim tablecie, bierzesz swój tablet, dobrze jakby był trochę większy, czyli masz planszę i grasz kostką. Nie ma żadnego ryzyka, że coś zgubisz i można o wiele łatwiej grać w podróżach. Ah, c'est vrai. J'ai oublié de mentionner que si, il y a beaucoup de joueurs qui jouent au poker, mais c'est un jeu qui ne m'intéresse pas. Donc voilà, je préfère les jouer un petit peu plus, on va dire, un peu plus élaborés. To prawda, zapomniałem powiedzieć, że dużo osób gra w pokera, ale mnie to nie interesuje. Lubię gry trochę bardziej rozwinięte. J'aime pas trop, je préfère compter les cartes, je préfère d'autres jeux. J'adore la Dame de Pique par exemple, mais pas la version ordinateur, la version jeu de cartes physique qui est beaucoup plus sympa. Nie lubię zbytnio. Wolę inne gry, takie w których liczy się karty, na przykład Dame de Pique, ale nie tą wersję komputerową. Wolę bardziej zwykłe karty, które są o wiele przyjemniejsze.
Quand tu parles de compter les cartes, je me souviens très bien la dernière fois qu'on jouait au tarot, j'avais proposé du tarot et tu m'avais dit non, à 5 joueurs ça ne va pas parce qu'il y a c'est trop aléatoire. Enfin, il y a trop de chance. Et toi, t'es plus fan à 3 ou à 4. Kiedy mówiłeś o liczeniu kart, to przypominam sobie, kiedy graliśmy razem w tarot. Zaproponowałem ci, żebyśmy zagrali w 5 osób, ale stwierdziłeś, że to zbyt bardzo przypadkowe wygrać w tej wersji, a ty jesteś bardziej fanem gry w 3 lub 4. Voilà, j'aime bien le tarot à 3 et à 4 et puis j'aime bien me concentrer, j'aime bien compter les cartes, les atouts. Ouais, c'est comme ça que j'ai appris à jouer et c'est vrai que quand on joue son argent de poche, on a envie d'être maître de ce qui se passe. Ouais. D'optimiser les chances de gagner, donc il faut compter les cartes. Lubię grać w tarot w 3 lub w 4. Lubię się koncentrować, liczyć karty i karty specjalne i tak właśnie się nauczyłem grać. I kiedy gra się ze swojego kieszonkowego, dobrze mieć kontrolę nad tym, co się dzieje, optymalizować szanse na wygraną, więc tutaj trzeba liczyć karty. Okay. Et donc ça exige la concentration, mais voilà, j'ai pris l'habitude de jouer évidemment pour m'amuser, mais aussi d'essayer de comprendre au mieux le jeu pour aussi gagner. To wymaga skupienia, ale przyzwyczaiłam się grać, żeby się bawić, ale też po to, żeby lepiej zrozumieć grę, żeby móc próbować wygrać. Et pour revenir 2 secondes à ton côté sportif, c'est maintenant dans ton où il y avait la sélection polonaise qui a arrêté il y a 2 ans, je crois. I żeby powrócić jeszcze do wątku sportowego, twoje bycie selekcjonerem polskiej reprezentacji zakończyło się, myślę, około 2 lat temu. Oui, en fait, j'ai été entraîneur de l'équipe nationale de Pologne pendant 3 ans. Donc ça s'est arrêté après les Jeux Olympiques à Rio en 2016. Tak, przez 3 lata byłem trenerem polskiej reprezentacji narodowej i to skończyło się po Olimpiadzie w Rio de Janeiro w 2016. Et donc maintenant, je dirige 2 équipes. Pendant l'été, l'équipe nationale du Canada et pendant l'hiver, l'équipe de Niko Warszawa. Voilà pourquoi je vis ici avec ma famille. Teraz prowadzę 2 ekipy. W lecie ekipę narodową Kanady, a w zimie drużynę Oniko Warszawa i to dlatego mieszkam tutaj z rodziną. Et combiner les deux, c'est du sport. C'est sportif, ouais. Pracować z 2 drużynami naraz to jest sport. To jest dość wymagające. Ok, bon bah nickel, merci beaucoup de cette belle rencontre à Radio Waliska. On va se mettre au jeu. Exactement, voilà. C'est cool, merci beaucoup. De rien, à bientôt. Okej, dziękuję Ci za to spotkanie z Radiem Waliska. To co, bierzemy się do gry? Dokładnie, dziękuję, nie ma za co, do zobaczenia wkrótce.